Milan uspješno nastavlja svoj put prema Scudettu. Sad hoće li ga na kraju i osvojiti, to ćemo tek vidjeti. Dug je put do kraja, međutim ovo što za sad pokazuje sve bolje i bolje. To ne da je dug put, pogledaj koliko je to zgusnuto na vrhu tablice. Da svaka utakmica donese onako neke male promjene, ali evo za sad svi ti klubovi koji su trenutno vrhu iz kola u kolo održavaju takvu formu i daju takve rezultate. Tako da za mene Milan zaista onako jedno, neću reći preveliko iznenađenje, ali nisam očekivao da će moći toliko konkurirati. Napravili su dosta promjene, promijenili su i sustav, ali evo, našli su prave igrače i pravi trenutak. Sjajna utakmica i za Nikolu Vlašića, čija forma raste iz kola u kolo, taman u pravo vrijeme. Evo, možemo i vidjeti jedan pogodak, jedna asistencija, 2 ključna dodavanja, 5 oduzetih lopti i 4 od 5 točnih dugih lopti. Skoro pa osmica. Skoro pa, ja mislim da je zaslužio ipak osmicu. Moram reći da je zaista otkako je za reprezentaciju zabio gol i ponovo aktiviran reprezentaciji, da pokazuje i odlične igre u svom Torinu. Mislim da je daleko najbolji igrač Torina i to je bio i u ovoj utakmici, ne samo taj jedan teras, nego asistencija. I prošlo kolo imao sličnu asistenciju gdje je osvojio dobar dio terena sa svojom dinamikom i trkom i navukao 2 igrača i opet je asistirao. Tako da mislim da igra zaista, da dugo nije ovako dobro igrao. Nadam se sigurno se da može još i bolje i da samo ovako nastavi da bit će onda zaista bitan kotač u reprezentaciji. Derbi kola igrao se na Maradoni ili kako bi se kod nas reklo popularno derbi Antonija Contea, može biti i derbi Luciana Spallettija s obzirom da su obojica sjedili na obje klupe. Derbi u kojem je Napoli jednostavno bio bolji od samog početka i zasluženo na kraju triumfirao. Pa ja bih rekao da Conte vjerojatno više favorizira Juventusa, Spalletti Napola sjede. Moguće da, to si upravo. Ali hoće biti to tako u životu, ali jednostavno Napoli pokazao u ovoj utakmici da je bio puno bolji protivnik i u posjedu, i u kretnjama, i u rotacijama. Apsolutno zaslužno pobjedili. Imali su nakon 1-0 puno šansi i dominaciju. Dobili su gol za izjednačenje, ali ovaj Højlund se pokazao s ova 2 pogotka kao pravo rješenje. I čovjek koji je bio Manchester Unitedu, koji je kupljen za velike svote, jednostavno nije uspio napraviti ništa, zabije svega 4 gola Manchester Unitedu. Ovdje u Napolu pokazuje zaista sjajne igre, tako da mislim da je apsolutno zaslužena pobjeda Napolija. Ovo što se tiče Juventusa, mislim da sve što smo razgovarali i u vrijeme Tudora i što se dešavalo i kod njega i nakon toga, da jednostavno ta momčad trenutno nije dorasla najvećim momčatima od serije A i to se potvrđuje iz kola u kolo. Pomenuo si tu priču sa Manchester Unitedom, zbilja zanimljivo, ne samo on, nego tu je i Rashford, isto tako i Garnacho. To su igrači koji tamo su bili nigdje, odjednom sad briljiraju u svojim novim klubovima. Našli bi njih još dosta. Našli bi, da, to su pravo. Kad izgubiš onako malo kompas pa kupuješ igrače za ako ti više 100 miliona, 70-90 nije ništa, onda jednostavno i nemaš neku ni pozornost niti brigu prema tim igračima. Svi ste nekako u istom kalupu, jednostavno vremena nema, meljete i jednostavno iz kola u kolo i neki se snađu, neki se ne snađu, ali kažem, dosta je promašaja bilo, nažalost, u Manchesteru zadnjih godina u tim transferima. Inter je nanio poprilično bolan poraz Komu. Ne sjećam se kad ih je zadnji put netko baš u toj mjeri nadigrao tih velikih 4-0 utakmici u kojoj kao da se nisu pojavili. Naših nije ni bilo na terenu, a s obzirom na ishod možda i bolje. Da, ušao je, da, Petar Sučić ušao zadnjih 5 minuta. 6 minuta, ali to... A gledaj, što se tiče Koma, puno puta smo razgovarali o njima, jednostavno najljepše iznenađenje ove godine u seriji A. Jednostavno dođe jedna utakmica gdje malo pukneš, jer možda si stalno na maksimumu, stalno si iznad svojih granica, a na kraju krajeva igrao si protiv jedne vrhunske momčade kao što je Inter iz Milana, kad ima ovako raspoloženog golatara i još nekoliko suigrača, jednostavno mjeli su ih od prve sekunde, zabili su i golove u pravo vrijeme, tako da jednostavno Como nije imao šanse, ali sviđa mi se u tome svemu u kontekstu naših igrača. Pročitao sam jedan članak što se tiče Martina Baturine, da ima mogućnost da ide u engleski Leeds. To je odbijeno i sa strane igrača i sa strane kluba, tako da sigurno da imaju nekakav jasan plan za njega, da je on njihova budućnost. Na kraju krajeva, Niko Paz, koji je, spominjamo ga kao najveći remeteći faktor zašto Baturina ne dobija malo više prilike, on može otići sad i na zimu u Real ili neki drugi klub, a na ljeto će sigurno otići.
Da, mislim da će otići sasvim sigurno u Real s obzirom da postoji ta otkupna klauzula svega 6 milijuna eura, za toliko ga mogu uzeti. Pa dobro, možda ga Real... Ne znam tko bi trebao biti totalno lud da možda ga Real kupi za 6 pa proda za puno veću cifru. Pa to će tako i biti, ali ne odmah, vrlo vjerojatno, jednog dana. Šokirana u ovom kolu i Atalanta Veronu je dobila sa 3-1 i to Verona koja je došla do svoje prve prvenstvene pobjede ove sezone. Da, u 14. kolu tek prva pobjeda, tako da Paladino je vjerojatno mislio da nakon ove 3 pobjede Atalante da se vratili na onaj pobjednički kolosijek i da će doći na one staze gdje su bili zadnjih par sezona pod Gasperinijem. Jednostavno nisu imali tu snagu. Verona je igrala i ovu utakmicu dosta oslabljena, nije bilo i našeg doma Bradarića, ali su jednostavno pokazali u toj magli jednu veliku borbenost od prve do zadnje minute i tražili su tu pobjedu, ali gledaj, 14 utakmica nisi pobjedio, jednu moraš, pa koji god protivnik da je s druge strane. Da, to ne vredi za Fiorentinu još uvijek. Pa za Fiorentinu... Oni još uvijek čekaju. Pa za Fiorentinu to je zaista onako... Pa jedna onako filmska, tragikomična priča. Šta god ljudi probaju, sad svađaju se oko 11 teraca ko će pucat. Prozivaju se jedni iz druge poslije utakmice. Trener proziva igrače. Objašnjava da treba ratnike, a ne glumce. Tako da nije to lagana situacija za Fiorentinu. Ja koliko se sjećam, ne pamtim kad su bili u takvom trenutku i malo približno. Ima još jedan klub tebi dobro poznat u kojem se trenutno traže ratnici. Pa dobro, mislim da se s pravom traže ratnici. I tu bi se zaustavio. Pa tu bi se zaustavio, da. Roma se očigledno nije uspjelo oporaviti od tog poraza u prošlom kolu koji se dogodio od Napolija, pa su poraženi od ovog vikenda isto tako i to od momčadi od koje možda i ne bi trebali biti. Kaljari ih je sladao sa istim tim rezultatom. A je, ajmo sad isto pričati, ok, ne u kontekstu Koma, ali u kontekstu da smo pričali koliko Roma iznenađujuće dobro igra, koliko ima iznenađujuće bodova. Tako da evo, desio se taj poraz protiv Napolija, sad im je Čelik napravio crni karton, tako da su igrali dobar dio utakmice sa igračem manje, hvala ti, 52. Tako da, eto, to su trenuci koji se njima dešavaju, ali opet će se oni vratiti na svoje ove bolje izvedbe, ali jednostavno pokazali su ove godine da mogu stremiti najvećim ciljevima, ali ipak mislim da nisu spremni za one najveće ciljeve. Lazio je remizirao s Bolonjom na Olimpiku, 1-1 je završila ta utakmica koja je, ja bih rekla, ponudila ponovo više od ta 2 gola koje smo imali prilike vidjeti. Ovako kad gledamo statistiku, sve skupa 29 udaraca. Je, svega je bilo tu i udaraca, i šansi, i crvenih kartona i vidjeli smo Tomu Bašića u dobroj izvedbi. 80 minuta. Mislim da odlično je ono što je neki dan rekao trener Sari nakon utakmice sa Milanom u kupu, da je Tomo Bašić jednostavno njihov najvažniji vezni igrač trenutno po mnogo segmenata za igru koju Sari gaje. Isto tako, s druge strane, vidjeli smo opet Moru koji je bio jako stabilan. Igra je nekakvih 60 minuta, tako da evo, imamo tu u veznoj liniji što se tiče. Znači Vlašić, Bašić, Moro, Sučić, da ne zaboravimo naravno Luku Modrića, tako da evo, mislim da će nam biti onako dobra ta snaga na svjetskom prvenstvu na talijansku seriju A. Da, svi čekaju svoju vizu za tu Ameriku. Ja bih rekla da je jedino Modrić tu siguran. Ja mislim da svi ostali će biti u borbi nekakvoj za te pozicije.